Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. Un irgenden Tonfehler is immer noch drin, irgendwas klingt immer noch wie blump, blump, als würd so'n Körper wie so'n nasse Sack uff de Bode falle. Hier is noch unser lustiges Splicer-Massaker. Aber ich glaub, mir haben noch bei Poseidons Plaza en Ort, den ich ja net erkundet hab bisher. Die Fleet Hall hab ich schon besucht. Poseidon Plaza, Gatherer's Garden könne mer aa noch besuche bei der Gelegenheit. Aber erscht mol das Ding hier hacke. Das is immer das Wichtigste. Erscht mol hacke. So, dann gucke mer mol, ob mer do net irgendwo durchkumme. Ja. Müsst klappe. Peng. Obwohl, do könnt mer ach durchkumme, oder? Ja. Sieht ach gut aus. So, so. Dann brauche mer den hier. Sieht gut aus. Nee, der kann genau do bleibe, wo er is. Dafür brauch ich nur noch den do. Jetzt bräucht ich nur noch en Quer. Ah ja. Hier hämmer ja drei in einer Reih. So, perfekt. Gatherer's Garden. Mir hän kein Adam. Mir hän ach alle Little Sisters in dem Level hier gerettet. Oh boy, what a floor show every night. Okay, was hämmer da noch übrig? Insektenschwarm 2, Sonic Boom 2 wär bestimmt ganz cool. Ja, ja. Also mir können auf jeden Fall spare und können wieder auf e schöni Belohnung hoffe irgendwann. Moment, hat hier was geblitzt oder so? Oh nee, das waren nur die Kurzschlüsse. Na gut. So. Uah, das is von mir. Das is von mir noch agelegt, glaub ich, das Ding. Bei meiner heillose Flucht vor dem Big Daddy. Oh, hoppla. Ich wollt doch gar keinen Sonic Boom. Electrobolt. Zack. Das müsst bei meiner planlose Flucht vor dem Big Daddy oder was mich do verfolgt hat, entstanne sei. Spritzel könnt ich mer trotzdem noch neiföhne. Und dann gucke mer mol, was sich im Poseidon Plaza noch abspielt. Weil e Person brauche mer ja noch fürs Meisterwerk. Und hier scheinen ja auch wieder e paar Splicer unterwegs zu sei. Okay. Ah, do owwe seh ich schon, owwe rechts en Splicer. Geld hämmer ach kens. Ja. Tut mir leid. Komm her. So, do is der. Ups. Schmieriger Wichser. Schmieriger Wichser nennt die mich an, na? Frucht sich, wer hier schmierig is. Pfui Deiwel. Oh, leck. Big Daddy. Ich könnt dich gut gebrauche. Komm doch mal mit, sei so gut. Okay, dann gehn mer jetzt mal hoch. Hier owwe müsst ja ach noch irgendwas sei. Und den Big Daddy könne mer bestimmt gut gebrauche. Den könne mer noch hacke. Oh, das wird aber echt schwierig. Oh, fuck. So en Rüssel brauche mer. Dann brauche mer das Zeug hier. Uh, derzeit sieht's net so gut aus. Scheiße. Nee, do kumme mer net durch. Do kumme mer net durch. Mist. Nee. Okay, dann losse mer das erscht mal gut sei. Wichtiger is jetzt erscht mal hier Rapture Records. Sag dem alten Aasgeier, seine Musik ist auch nicht mehr das, was sie mal war. Okay, das mach ich, wenn ich ihn seh, der alte Aasgeier. Aber erscht mal mag ich mein Big Daddy auf jeden Fall behalte. Ryans Stalljunge. Cohen ist kein Musiker. Er ist Ryans Stalljunge. Ryans korrupte Politik scheißt alles voll. Und Cohen rennt rum und beseitigt den Dreck, wo er kann. Aber anstatt dafür eine Kehrschaufel zu benutzen, wie jeder andere Knecht, säubert Cohen die Landschaft mit eingängigen Melodien und geschickten Wortspielen. Egal, wie schön es auch klingt, an dem Geruch von dem, was er wegputzt, ändert das nichts. Oh. Daddy, töte ihn. Mein Kätzchen, Süßer. Daddy? Das war jetzt ach blöd. Napalm hämmer noch, en Verbandskaschte. Hab jetzt eigentlich eher gehofft, dass mein Daddy den attackiert. Okay, der is jetzt wieder neutral. Na gut. Ja, warum net? Scheiße, der steht do owwe un glotzt einfach nur blöd un der macht jetzt gar nix mehr für mich. Okay, autsch, autsch, autsch. Hör uff, hör doch uff. Oh. Wollt grad sage, was attackiert mich denn hier? Spider Splicer mit e paar Dollar un destilliertem Wasser, Enzymprobe un Grumbeere-Chips. Verbandskaschte un e Eve-Spritzel. Das is doch schon mal net schlecht. Ja, der Big Daddy steht nur noch owwe un guckt blöd. Do is nix für uns. Do könnt ma eventuell noch hochgezoge werre. Nö. Dann halt net. Ups. Angeboten, Junge. Cohen, Ryan. Zwei dumme Jungs, die sich gegenseitig ans Bein pissen. Okay. Ah, do könne ma jetzt durch. Lustig fand ich aber die Bezeichnung wie jeder andere Knecht. Ich lieb das Wort Knecht. Und benutze es selber auch sehr häufig. Nett. Also bei dem verbrannte Bursche war jetzt auch nix mehr dabei. Ah ja. Okay. Dann sollt ma unsern Daddy eventuell trotzdem wieder mitnemme. Komm mit. Ups. Alter, Daddy, attackier den doch mal. Na also. Mach den Kerl doch mal fertig. Boah. Oh, sehr schön. Aber jetzt attackiert mich der Daddy. Oh, fuck. Oh, fuck. Das wird nix mehr heut. Mach jetzt das verdammte Foto, zack, zack. Ja, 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 ja. Verdammtes Foto, zack, zack. Kommt bald. Boah, scheiße. Boah, der macht uns grad ziemlich alle. Warum auch immer der jetzt auf mich zornig is. Boah, scheiße. Das auch noch. Boah, leck. Ach du Scheiße. Oh Mann. Und? Oh, fuck. Dudel, du. Das war jetzt ziemlich viel auf einmal, fand ich. Meine Fresse. Okay, dann müssen wir wieder zu Poseidon Plaza durch. Mehr als Splittergranate haben wir hier nimmi drin. Napalm is hier Quatsch. Dann würd ich da lieber den Brandbolzen. Das is jetzt eigentlich ach Käs. Aber mir können se mal ausprobiere. Irgendwo owwe müsste der Big Daddy jo noch rumschwirre. Antiperson-panzerbrechend hätt ich noch was zu biete. Electrobolt 2. Also ich mein, irgendwo muss er jetzt ach hier rumwurschteln noch. Verbandskäschte is schon mal ganz gut. Für 13 Dollar kann ich mir ach nur en Klicker und en Knopp kaafe. Und da hab ich noch e paar Dollar. Das war, weil der mich hier durch die Scheibe geprügelt hat. Ach du Scheiße. Und wo is der andere Knecht, den ich jetzt erledigt hab? In der Rohrpost findet sich ach nix. Moment, do hat er mich rausgeballert. Das heißt, der Leichnam müsste ja eigentlich hier irgendwo liege. Da staun ich aber. Na, großartig. Das heißt, der Leichnam is weg. Den kann ich nimmi fotografiere. Mülleimer is noch Patronehülse. Und irgendwo stampft noch der Bouncer rum. Aber wo? Is der vielleicht schon wieder runtergedappt? Oder nee, der müsst hinter mir sei. So wie's hier rumpelt. Ha. Wo is er dann? Oh. Hoppla. Ups, das war so einer verschwendet. Gott. Spider Splicer Organ. Ah, Moment, Moment. Ich glaub, der Big Daddy müsste hier trotzdem irgendwo in der Nähe noch sein. Ah, da is er. Sehr schön. Oh fuck. Nein! Oh nein, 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 nein. Normale Pistolekugel hab ich noch. Boah, scheiß doch ins Kanonerohr. Ah, Mann, Mann, Mann. Au. Das is net gut. Das is echt net gut. Unser Munition wird definitiv knapp, merk ich. Ich glaub, die ionische Schrot sollt ich dem Daddy eher um die Ohre ballern. Ich glaub, das bringt e bissel mehr. Jetzt müsst ich nur noch mal finne. Do is er. Den hab ich schon durchsucht. Do hinne is noch en Splicer. Gut, dich mach ich jetzt erschtmal fertig. Mistkerl. Paar Dollar sin nur noch übrig gebliebe. Un erschtmal wer ich das Ding hacke. Meine Fresse. Okay, do kumme mer mal nirgendswo durch. Das heeßt, mir müssen hier schon entlang un dann dort. Un dann gucke, dass mer do irgendwo durchkumme. Okay. Das heeßt, mir brauche jetzt noch rechts Rüssel. Genau so einer. Dann brauche mer en hoch. Do is der perfekt un der muss do rei. Super. Okay, das Ding is uff unserer Seit. Das hack ich jetzt aa noch schnell. Un schaue mer mal, wie mer do durch müssen. Okay, do brauch ich jetzt so noch rechts Rüssel wieder. Selbes Spiel eigentlich. Moment. Gib mal etwas Bedenkzeit. So rum. Dann brauch ich den hier, den do hoch. So einer brauch ich hier. So einer brauch ich dort. Un dann, nee, so einer brauch ich dort. Un dann brauch ich aber nochmal so einer. Nein, der is nimmi do. Verflixt, verflixt, verflixt. Wie mach ich das dann annerscht? Mache mer das halt annerscht. So. Un so. So. Un jetzt brauch ich nur den Tankrüssel noch, aber rechts, scheiße, der will net. Den hab ich nirgends. Okay, dann müsse mer so ändere. Un noch emol probiere. Moment. Okay, das sieht noch em Weg aus, den mer gehe könne. Das heeßt, mir brauche hier erschtmal den. Un den noch emol. Dann am beschte noch emol so einer. Wenn mer den zufälligerweise noch irgendwo finden, wär optimal. Gott sei Dank. Puh, sehr schön. Das hat funktioniert. Da brauche mer nur noch den do. Un jetzt nur noch alle Waagrechte, die mer finde könne. Jawohl. Puh, das hat wenigstens geklappt. Die Rechnung ging uff. Un das mal uff ziemlich geradem Weg. Aa net schlecht. Eve's Garden. Aha. Aber ich mag mich erschtmal hier nochmal kurz umgucke. Mülleimer. Is nix mehr. Den annere komische Bastard, den sollt mer fotografiere, den mer gekillt hen, aber der is nicht mehr do gewese. Do is noch en Splicer. Hältst du mir die Bullen? Oh, un jetzt is wieder en Big Daddy hier unterwegs. Okay, den sollt ich in Ruhe losse, denk ich. Defekte Medi-Station. Na toll. Do is noch was. Do komm ich aber net dra grad. Ah. Ich sollt mir eventuell hier nochmal was hole. Verbandskäschte. Ich probier's nochmal zu hacke. Boah, Alter, dieses Lache. Das brauch ich. Dann muss ich do das umschiffe. Dann brauch ich so. Oh, scheiße. Do kumme mer net durch. Das heeßt, mir brauchen viele, viele von denne. Jups. Un okay, jetzt mach was draus, Knecht. Dann müsse mer das so. Dann nochmol so einer. Kenne mer erscht mol so mache. So einer kenne mer dort. Mache mer das doch so. So und durch. Okay. Willkommen im Zirkus der Werte. Eve-Spritze sowieso. Okay, das heeßt, mir hän jetzt hier erscht mol alles gemacht. Ich mag grad mol uff mei Ziele gehe. Fotografiere Cobbs Leiche. Ich bin hier. Und hier is es Ziel. Okay, dann muss die irgendwo do drüwwe liege. Das war aber net, oder? Nee, das war nur en Thuggish Splicer, den ich grad über de Haufe geknallt hab. Das war en Spider Splicer. Grad nochmol checke. Ich bin grad hier. Das Ziel müsst eigentlich dort liege. Was ist das? Blödi Kuh. Spinne-Splicer. Ja, das Ziel müsst eigentlich hier sei. Ah, okay, da liegt er dort. Okay. Oh, do hat's en hiegeknallt. Okay. Na dann. Bitte lächeln. Gut. Füge Cobbs Foto hinzu. Wo soll ein junges, hübsches Mädchen? Ich glaub, ich mach hier. Und wie war das dann do? Oh Mann, hier sind die ja überall, wie's aussieht. Okay, probiere mer nochmol unser Glück und zocken hier runner. Hoffentlich funktioniert's, weil mehr Geld hab ich nimmi. Nö. Wer braucht schon Erfolg am Broadway, wenn er's auch hier Fallenbolzen. Und Stahlspitzebolze. Sehr gut. Alter Falter, wie noh sind dann die? Okay, die normale Bolze mag ich habe. Die sind nämlich ziemlich stark, die Teile. Ups. Schlachten die sich grad gegenseitig ab? Ach du Scheiße. So, das Ding hacken mer jetzt erscht emol. Alter, ich glaub echt, die haben sich ja gegenseitig die Schädel schon eigeschlache. Meine Fresse. Scheinen ja allesamt lustige Leut zu sei. Hier macht's bestimmt tierisch Spaß. Das muss hier runner. Dann brauch ich so en Rüssel. Und do könnte mer theoretisch gradaus runner, wenn sich's losst. Ich sag bewusst, wenn sich's losst, net, dass uns irgendwas fehlt. Ja, dann sieht's so aus, als... Nee, es fehlt uns nix tatsächlich. Juhu! Sehr schön. Spider Splicer hat bissel Zeug dabei. Die hat auch e bissel Kruscht. Und ich glaub, den hacken mer schon mal so. Oh, das is so einer, okay. Dann brauche mer hier... Nee, so. Halt mal de Gaul a. Oh, scheiße, scheiße, scheiße. So. Dann mache mer en Autohacker. Scheiß druff. Und was is drin im Safe? Zwee Fallebolze, Explosiv, Schrot und MG-Munition. Das is gut. Das könne mer immer gebrauche. Old Tom Whisky pfeif ich mer jetzt mal net rei, genauso wenig wie de tschetschenische Wodka. Und unser Drohne is hier munter auf Flug. Fontaines Armee. Erschtmal Pfeifrache dazu. Fontaine wusste, dass unsere Leute kommen. Wir hatten keine Chance. Die Splicer kamen schreiend aus dem Hinterhalt. Sie spien Feuer, spuckten Eis wie biblische Dämonen. Hab sowas noch nie gesehen. Er hat kein Unternehmen aufgebaut, sondern eine Armee. Tja. Und die Splicer sind ja total überzüchtet mit diesen Plasmiden, die dann ihren Körper ruiniert hän. Großartige Leut. Thuggish Splicer. Ah, okay, ja, do war ich doch schon mal. Ja. Do war ich auf jeden Fall schon. Wer hat sich angeblich im Griff? Niemand hat sich hier im Griff von euch. Aha, du schon gar net. Zack. Das glaub ich dir, dass du jemand zum Redde brauchst. Wir würden auch schon gern mit so jemand wie dir spreche. Bäh. Eklige Viecher. Okay. Nee, den Big Daddy lass ich jetzt definitiv mal in Ruh. Irgendwo is wieder en Spider-Splicer, ja. Ups, das war danewe. Das war wieder danewe. Aber das war en Treffer. Sehr schön. Dann mache mer die Brandbolze rei und gehen doch jetzt mal in Eve's Garden. Wobei das eher XXX, das scheint wohl eher was Rotlichtmäßiges zu sei. Eve's Garden. Das gucke mer uns jetzt noch an. Aha, Eve-Spritze im Mülleimer. Das war doch mal wirklich was Praktisches. Limit erreicht bei Film. Okay, warum auch net? Ein Sicherheitsnotschalter, bestimmt auch recht praktisch. Wenn ich die nötige Kohle dafür hab. Müsst ich wieder en Big Daddy töte, um wieder auf einigermaße Geld zu komme. Ach ja. Aber ich find es großartig, wie die hier schon solche technische Errungenschafte hän, obwohl das eigentlich sich so eher an de 20er Johre orientiert, beziehungsweise auch 30er Johre. Es is schon sehr, sehr geil. Also ich mag auch das Design von Rapture unglaublich gern. Sagt mir persönlich halt einfach sehr zu, ach, dieser, oh nein, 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 nein. Dieser 20s-Stil. Okay, jetzt brauche mer schnell solche, sonst verrecke mer hier. Noch einmal. Dankeschön, genau das hab ich gebraucht. Und jetzt hier die ganze Waagrechte. Und noch en Waagrechte is hier unne. Sehr schön. Zack, zack. Und gib ihm. Gut, mir hän net mal genug Geld, um uns hier zu heile, aber warum ach net? Ey, geh weg. Jetzt hämmer wenigstens hier die Station für uns. Eve's Garden. Das war unne verschlosse, glaub ich, ne? Deswege musst ich jetzt hier über den Eigang. Moment, war ich hier net schon mal? Natürlich war ich hier schon mal. Klar, natürlich. Hier war ich schon, für die Gespielin von Andrew Ryan zu finne. Ja. Okay, hier war ich tatsächlich schon. Aber ich will halt auf jeden Fall nochmal jeden Winkel hier durchstöbern, weil ich find, sowas lohnt sich halt. Wenn man hier überall durch die Gegend geht und sich alle Geschäfte nochmal anguckt, es kann ja immer noch irgendwas Tolles dabei sei. Von daher jedes Geschäft sich angucke. Okay, en Big Daddy is wieder relativ in der Nähe. Oh, Spider-Splicer. Und kaputt is er. Gut, jetzt hab ich wenigstens wieder 10 Dollar in der Tasch. Zocke mer doch erscht mal am Spielautomat, oder? Und natürlich nix. Scheiße. Dann hämmer hier noch irgendwas. Moment, Moment. Wer war was? Alter, wo sin se dann, die Kackfreaks? Wo is denn die jetzt hiegeschleudert worre? Ups. Gut, mache mer das halt so. Mache mer das auf die klassische Art und Weise. Mir ballern jemand einfach so über de Haufe. Und dahin hat se en Spider-Splicer, glaub ich, hiegejagt. Nee. Ups. Was is denn hier jetzt wieder? Warum bin ich jetzt hier irgendwo reigelatscht? Mann. Mannometer. Ätzend. Da is wieder der Big Daddy. Eventuell könnt ich den jo mitnemme, aber ich will net wieder riskiere, dass der aggressiv auf mich reagiert. Ups, das wollt ich gar net. Scheiße, ich wollt eigentlich... Ah. Scheiß Drohne. Alter, warum is jetzt wieder irgendwo was uffgange? Alter, leck mich doch am sunscht wo. Gewitter, Dunnerkeidel noch emol. Ich hab doch gar nix gemacht. Meine Fresse. Und ich verschwend hier mein ganzes Zeug. Boah, ich verschwend hier wieder meine ganze Munition bei irgendeinem Schampel. Ah, Mann. Und wo is denn überhaupt diese fucking Wachkamera hier? Komm schon. Ah, hier. Ich habe gerade den Befehl bekommen, Anna Carter fatal zu machen. Das ist keine Kriminelle oder so eine abgebrühte Agentin. Wir sprechen hier von einer vollgedröhnten Irren, die ein oder zwei Songs geschrieben hat, die Ryan nicht gefallen. Okay, nett. Tschetschenischer Wodka. Eve-Spritze, panzerbrechend. Okay, hier kann ich mich wenigstens mal wieder e bissel umgucke. Meine Fresse, das war jetzt wieder echt Munitionsverschwendung, die net hätt sei müsse. Ah, Mann, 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 Mann. Sorry an dere Stell. Eine Genbank. Okay, ich hab schon gedacht, das wär für Waffen-Upgrades. Uff dich passt niemand uff, Herrgott nochmal, igitt. Ups. Ich geh net von deiner Bühne runner, du Houdini-Splicer. Sehr schön. Zumindest noch e bissel Munition dabei. Perfekt. Dann hammer uns hier überall, glaub ich, auch umgeguckt. Lass mer das doch mal so stehe. Und ich tät nämlich dann sage, wenn soweit alles is, dann hacke mer jetzt auch nochmal automatisch. So. Ich tät nämlich sage, wenn mer soweit sin, dann tät ich an dere Stell die Episode beende, nachdem mer noch e bissel gezockt ham. Und dann gehn mer in de nächste Folge runner und vollenden das Meisterwerk. Ja, verwende mer doch hier nochmal unser Geld sinnvoll. Und die scheinen Glück zu bringen. Probiere mer's doch grad noch emol. Und? Jawoll! Das sin doch e paar richtig gute Automate. Und? Ja, perfekt. Und? Na, schade. Aber do hab ich jetzt öfters mal Glück gehabt an dene Teile. Okay, ich glaub, die sin ausgeschöpft. Probiere mer dann nochmal die. Der will net. Und der hier? Donoch hör ich dann auch wirklich uff. Der spuckt was aus. Und... Okay. Gut, da würd ich sage, an dere Stell mach ich jetzt mein Cut. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock uff Pälzisch, wo mer dann das Meisterwerk von Sander Cohen beende werden. Also machen's gut und bis morje dann. Eiern Yeng. Oh, doch noch net. Sorry, den muss ich auch noch fertig mache. Ich will net mit so em hier mein Cut mache. So, aber jetzt. Bis morje dann. Eiern Yankee.